Akira byose banza ungumire. Wowe rero ubu tugire twadakane. Wowe utugira twadakane wa mushenzi. Ivyo bintu sinshobora kuvyumva. Umbarira gute jewe kuburya ibintu vyanje ushobora we burangumirije jewe ushobora kumbarira gute ingene jewe ushobora kuguha ibintu ngo unjanire ku mubana ugaca baguteye kaci jewe wamuhimbiriwe hewe yo hewe hewe mama we ibifunga kiwani vyo muri iki gisagara ndagasera mimi. Asha fone yanje yagiyemo ibintu vy'amavirisi ifone kweri reka ndabe ndayijane kuri bata bagenda nje kuyikoresha iyi ntayo nokwikuriye ubu ni imyotsi zisigaye zivamwo imyotsi n'ukuri kw'Imana basha ubu bwoko uru rupfu ako yohambwiye reka ndabe ahubwo ndabe umuntu ndayirungikana ayijane kuri bata. Yego. We muhungu namaki Niki pasta ndaguretse. Ni sawa. Kurusengero wacu kwigisha ubutumwa ni. Reka biba bitugoye Neza twebwe cyane cyane ko mu umwanya uratugora mbe hewe wowe ndibaza uraza ahantu bakoresha telefone ngaho. Ngaho nta mujya mbuga nyene ngaho mu Kamenge. Ah, ni ukore. Wewe ndibaza yuko utari kirara. Aya. Ntabwo ndi umwana w'Imana. Gusa ubwo na nubwo bwanwa yuko umenga bwa vyumbuga. Iyi ni imizi y'ibitunguru si ubwanwa. Ni nka rumwe Iyi ni imizi rw'intuze ya rumwe y'ibitunguru. rw'imbeba. Iyi ni imizi y'ibitunguru. Uraraba ubugabanye burasanisha. Igitunguru ntuzi gicimiza gica cuma. Okay. Ivyo mukama ntabikunda hewe. Rero iyi fone jewe hariho ukuntu yagize ikibazo nuvuga yuko izirafumba umwotsi. Ni mujya nigwa ko umuntu. Izi oya iziraka umwotsi sinzi yuko ari udutsinga tuba dukoranyeko. Irarenza ku telefone abujya mu ikaritsi. Iragira. Iyo renza mu isiti. Ira telefona ku birometero 5. Rero birasabwa yuko wewe ujane kumubata kuyikoresha. Uravyumva? Nibaze yuko we urabona uringa uruwo ngaho muri kariti uzoyinzanira. Nawe ndahava nza kuyi. Usanga muri wawe nyene nzokozana. Sawa. Ejo ndaziba yakoze. Komera. Ntugere ruswa abakomisiyonere turabazi. Ivoka ry'imbwa ikora karihiye. Udahanye imbwa. Nashima ndayizi. Abapasiteri bo barizera ye. Aka kunyuma cha. Ish. Nafanisa. Salama salama. Robert Asere. Ufise akazigo wanza. Akazigo mbatasha. Namakeje ntagora. Naje burya narisi mbe ngaho mw'isoko mu Kamenge gusoma akagari k'ubududu. Hano gafone bafone gafone. Akanidoja. Naba Nayifone nziza ati. Urabona jewe hari igihe nama niyumvira kugura telefone muga kubera nzi yuko ababadaseri babitwa ababadaseri Akadoja. kubera nzi yuko ababadaseri muri imbwa zo ngaho muraguza ikintu umuntu agasanga carapfuye burya je nahisemo Oye iyi ni Nshatse doja. gutelefona. Iyi ni doja wewe raba uruzi ni noti ni. Doja. Oya je burya anako ni mu migambi wo kugura imwe bitwa Phoenix. Iyi ni 17 Pro Max na. Ah, ntaco. Aha rero ushaka ngaha. Ndazi mwama muswarika abantu. Cumi gusa. Ndagukubita ingazi. Cumi. Aha ndagukubita ingazi mwishwanje sindakurenza. Reka urabona ikintu mwebwe gituma mubura abakiriya si ikindi. Umuntu arabaha amahera mumuha ikintu gikomeye. Mukaca mumuhangika agikoresha umunsi umwe kikaba Kirakubona kirapfuye. akantu mvuye ko mangana ako munyo. Abamba ko munda. Na uriko ikoresha Ne ako ko munda igwa iyi telefone wagakuyemo. Ujuta kuyikoresha ne kuri senge za ku disto mpayo Oya tuvugane wewe ari we uyikora tuvugane ari we uyikora. Ntoye kuri senge za bayikoze phone. Oya wewe je shaka ifone ikomeye neza uyimpe urumva. Nige ni niyo ni ndoja komeye niyo ntuvyumva. Irabona ntibara none. Ah, umviriza rero je nkwere wanashaka ndaza kwikoreshereza. Umbweke gwako munda niyo yobigwa yako munyoje ndayikoresha. Rimwe na rimwe zira Ingazi wayemeye amafaranga ngenda bwasha nawe urakenye mwishwanje. Wewe nabi. Ngazi. Ona kwa mu gisagara turi ngora. Barabona pasteur. Zakoza mu nyuma. Nari inoti. Hewe. Nca mbaho gute? Nayo ufise? Oya, reka ndabe, reka ndayafise, reka nterefone muhira bandungikira iyo ngazi. Aje gusumisha iki none? Ncuma. Reka ndaguhe, nyara hasi wambwa we, iyi phone noyipiga wewe. Ubu naje muri liste y'abakire 10 bafise 17 Pro Max, ngiye kwandikwa handi muga rero ngigwa yakuto, ariko ndayivuza nta ngorane. Aka kanya uragaruka? Nari ngarutse, bosi. Kandi bwa bundi abakomisiyoneri b'iki gihe akazi muragashoboye. Oya, nari ngarutse, ahubwo vyayangaye. Eh? Yayangaye. Vyagenze gute? Bayindi ntibandiriye kacaho hiyo. Subiramo twumva. Bandiriye kacaho hiyo. Ni ukuri kw'Imana, Mana, ni wewe wavuze uti bitsitaza mu gihe c'ubupasiteri ucubanza ugashira ku ruhande. None ivyo bintu nibaza yuko ndiko ndarora. Ngaha mu gisagara ibintu byose biragoye. Aha nyene ivyo ni ivy'ukuri. Hariho no bamvunye n'urutirigo. None vyagenze gute? Bandiriye kacaca bayintwara. Oya, reka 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 reka, ni ukuri kw'Imana, ndakubarira, urambona yazangorane z'abakomisiyoneri uko nyene. Jewe intwara nta kimwe nsigaranye. Ubu uye nje ndagutuma ibintu, we niwe uca wishikiriza. Oya, nta kimwe nsigaranye. Yarutse ayimpa. Imana akarengende. Bayintwaye, bosi. Nta gihe na kimwe abakomisiyoneri muzigera muvuga uko. Wanje bantereye kacaho Eh? hiyo, bantereye kacaho Oya, hiyo. reka reka reka. Mwe n'ibisambo bibiri Nyarukira n'akaca. izina. Je ndatuma No, kwintu. ngo je Yewe, none ugiye he? Bayintwaye. Kandi rero ubukomisiyoneri we sinakubariye kandi nkabibona. Je bayintwaye. Urwanwa nk'imbeba ukararika neza iyi ni mu imizi. Bose ni makenya gusa, ni makenya gusa. Eh? Ni makenya yonyene kweri, makenya yonyene aha. Hewe, isi ya telefone ya isi ya telefone ya ntubibona? Barira, byagenze gute? Yewe, ushobora kumbarira gute jewe ingene? Ubu niwayinyivye. Urasara. Reka shima Yewe. ikino, mpa phone yiwanje. Eh? Mpa phone. None iyi si telefone Yewe, uno zimwe ndaguhaye. Hajya kwizona. Zimwe ndaguhaye none. Iyihe phone? None wowe Iyihe phone wowe Yewe. wampaye? Reka imikino. Reka sha, abakomisiyoneri reka, reka. bubu ntibarinda bugaza ninyo. Je mbarira ivyo. Ubu niwanteye Yewe. kaci. Hmm? Pasiteri wowe wabaye Mbarira rero, mbarira, hari igihe nosanga nkubise inyo inyo kandi umufuta ari wo wakoze ikosa. Mbarira ingene igisumbe. byagenze gute, byagenze gute? We petit yangu, umviriza rero pasiteri. Nyarutsa. Umviriza, je ndagusigurire, none ucureka ibintu Mbarira. by'inze nyangaho. Bana, wewe kuri kurankarisha we ngaho. Mwebwe mugomba wikarisa, mwebwe mugomba wikarisa. kurunguza Umviriza abapasiteri rero, b'iki. umviriza Ubona rero mutari bitsitaza. Umviriza rero, pasiteri. Mbarira. Jewe nari nibereye hajya, urumva nari mvuye muhira ngiye gusuma agafu k'ubududu hajya hepfo ku isoko mu Kamenge. Yego. Burya muyo niri gabiri iri ngo ni wina, urumva mbona rifise iyo telefone unyanze. Anteze umwereka. Yego. Urumva tekeza none mvuge, kandi wewe ufise umunwa umengo Ese uyintwaye none? Urakereka wese inguru. we wayimbujije wewe. Hey. Wese wa tekereza rero. Wandije ingufu. Tekereza rero Ikindi. mvuge none. Barira, barira. None kuri kurizanisha umunwa muremure ntaravuga, reka manze Bari meze nyene bayinyiye. Bandanye. Umugabo ampaye phone yiwiwe ati ndayimugurira, ndayimugurira, ndamukubita amafaranga 17 Pro Max, avuze ati aha jewe no kuvuga ati umpa 500 Ivyo ni dollars. vyabaye. Kanyemo, banza uhore. Umviriza rero, nakanyemo nyene mvuga. Uravyumva? Kuvuga jere Uravyumva? K'ifone yiwanje yinyatse name 500 dollars ziwanje namuhaye. Yego. Yigiye cankwe umpa iyo phone nigire jewe ibyo namba ifone ari rwawe ntabyo narinzi, ndakora muri Igisuma. bata Ndakubaza. kubera akora muri bata. Igisuma. 500 dollars ubu zigeze mu gaciro kangana gute y'amahera Ntama y'amazu? amahera yiwanje. Eh? Iki ni canke igisuma. amefone. Ivyo ni vyabaye. Ababadazari nuko kandi bariba. Anteye kaci. Ni ukuvuga wowe Bata rero. se kandi Eh. wuriba. Banza ungumirize. Zana nkugumirize. Umiriza amaraso N'amahera ntagutarukire. yiwanje bigende gute? Wowe ni ukuvuga yuko Eh. akira byose, banza ungumirize. Eh. Wowe rero ubu tugire twa Dakar. Wowe utugira twa Dakar wa mushenzi. Reka igisuma. Ivyo bintu zishobora kuvyumva. Ni mwa Dakar. Ni mwa Dakar. Umbarira gute jewe kuburya ibintu vyanje ushobora ingene je nshobora kuguha ibintu ngo ujanire ku mubana ugaca Ubwo banteye kaci kiya n'igisuma. Baguteye kaci jewe wamuhimbiriwe hewe yo hewe hewe mama we, ibifunga kiwani vyo muri iki gisagara n'agasera mimi. Komedi yacu y'urwego rwo hejuru, urwenya ruraryoshe, ntawe twigereranya, twese hamwe tubumwe ishurwe.